Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Boy, ayo buruan tong. Kita nobar final Piala Dunia. Iya be, bentaran ya. Lu lagi ngapain sih? Bedakan dulu be, biar ganteng. Ya ileh tong, muka lu kan merah. Kalau dibedakin jadi pink dong. Gini be. Li. Bang. Udah lama kagak ketemu. Mau kemana lu? Mau nobar final Pildun bang, di rumah PRT. Wah sama dong. Gue liat-liat jersey Argentina tuh. Yakin banget juara apa? Kagak bang, ayo cuma ikut rame-ramein aja bang. Sambil nemenin bocil-bocil ini. Bilang aja kali Li, kalau lu nggak seneng sama Perancis mah. Ayo nggak bilang gitu bang. Ah udahlah, lu dari bayi ayah yang bantu ngurusin, makan ayah yang suapin, mandi ayah yang mandiin, berak ayah yang cibokin. Udah gede mau ngelawan abang sendiri Li. Lah kok abang mikir gitu? Padahal ayah kagak kenapa-napa perasaan. Udah cukup Li, gak nyangka ayah dikhianatin orang yang udah ayah anggap adik tiri sendiri. Oh, jadi abang anggap ayah adik tiri. Gak gitu Li, ayah salah ngomong. Ini biji mana sih congor? Udah bang, ayah udah paham sekarang. Terima kasih udah bantu ngurusin ayah. Ayah mau balik kampung aja. Li, maafin abang Li. Abang salah ngomong. Lu tuh adik kandung abang Li. Udah bang, ayah mau pergi. Ali, tunggu. Ali, tunggu Ali. Kenapa lagi bang? Gak usah nahan-nahan ayah. Bukan nahan Li, cuma mau negesin. Lu kan lahir di sini. Babe amenya juga asli Betawi. Jadi lu itu nggak punya kampung Li. Oh iya ya. Sungguh terlalu.